that? Where that useless goalkeeper? Why you dey interrupt my honeymoon with my trophy wife? Wetin dey worry you? Dey there dey do mumu honeymoon. No go prepare for next year. God of football dey prepare to play ball? So now you don turn god of football. Wetin carry your nonsense leg come my hotel room? Shebi you say I no go ever carry World Cup? Where that useless Martinez? We get plenty Martinez. The annoying goalkeeper. See, Mbappe, leave me and my trophy wife alone, comot for here. I no dey go anywhere until you. De Paul! So? De Paul, come beat person for me. You come. No worry, I go catch you for PSG. Goat. That one na insult, abi na compliment? Idiot. Goat, who say make I come beat? No worry, the idiot don run. Wait, wait, no go kill person pikin o. Oga Mourinho and Sarri, una welcome. Thank you, Kubala. Ehen, my guy. This go be the last episode dedicated to the World Cup. Eh, we know. Do make I comot for here. Where you dey go? After you predict nonsense finish, you wan come run. Na God of football just wan give am Argentina, no be so? My brother, shut up your mouth. You be quack gambler. You no watch the match? You no see say that Kolo Mental guy for score 9 minute winning goal? And so? Na God of football dash Messi that trophy. You are a mumu for life. Kubala, start your thing. Okay, sir. I no know for una o, but for me, that finals na the most entertaining football match wey I don watch for my life. Oga Mourinho, what of you? My most interesting match na the Champions League finals wey I play against Monaco that year. Sentimental bastard. Wetin dey worry this one? Even me wey no expect Argentina to win, acknowledge the fact say the match na the world best. When you start dey watch match sef, no be the other day you been dey bank dey help people withdraw their money? You da mad? World Cup finals and Champions League finals na met? Who even remember your nonsense finals? Abeg, leave me, joor. Na my best match be that. Finals wey history fit forget sef. Your father. Oga Sarri, as Messi don carry World Cup now, him and Ororo still be mate? Na Ronaldo fans you suppose dey ask that question. I ask one of them, sir. The guy use dog pursue me. Na you go that guy house na? You never answer the question, sir. No na, how dem still be mate? Messi don reach the promised land. Ololo still dey find am without map. Which one be without map again? You no hear say that guy wan go Saudi Arabia? And so? Football no dey Saudi Arabia na, na only oil dey there. Place wey oil na their energy drink instead of coffee. Oh my God. Even Naija energy drink better pass Saudi Arabia own. Which energy drink dey Naija? Garri na, garri energy drink dey very popular and effective. Just go Naija go try am. Your mumuness don too much. See this one. Abeg, comot for here, joor. Ehen, Kubala, at this point ba, the situation on ground dey very bleak for Ronaldo fans. God have mercy on all Messi haters, for Messi fans shall show no mercy in return.